hankaka toka ko bola mo le sunjo ja kan karbal be bola heri abe mukanslara kana no chuma haba ko zeba batben ko bo yan to le ke amerika me kile le bo ke chacha ko kamusho ahira le heri jwa kasi mu jwa kam kanslara ne bola le jwa ka buizo te ne bi bola le jwa ka mtsama isa ne bola kere muruki palichi o tshwarere jalo muruki ene re ha go loko re le la boda go bula hiri ho le tso go itelga o ba khafana le tsangi muruki o je to ki ga meo na ene mi wa ba ko se mama he lebo gago ditorong he lebo gago he tswelela go bazari khoshi khomotso ya sorry no ke nako ya ga khoshi ke sula ha tsena bomalome ba itshula gantse jang le kala ya ga masimu tsatsa e bile go ke re zakere he tele bala khoshi maripe go zwa luze sola luze tsatsa ke ngwa ba tshoma dai malome ke ngwa ba tshoma ke re ka hane ke re go batla le bizo la luze dutle le tshentsha go tshentsha go wa lutlo bogolo e se go wa jo a khoza modimo enna le lona bahaitso make simule hala jana ke leboge ene mo parlamento wa rona wa kgaolo re le kutlana ke leboge boleng teng jwa ga mokhanselara re Stine Nakgobero ke be ke leboge boleng teng jwa ga kgosi Phori wa Phuduhudu kuta hote o botega ka nna ke la be ke bona gore batho ba bona ba ka mme le ga le nna se ke dile go itse ba galana so ba gaetse ha ke motelele ke kgausile pelo tota ke gore ke tshutile go tswa go matsatsi ha lo tsale ke le line batho ba sampone ke kgausile pelo ka setogolo same ke gore bagaetso bolwetse jwa setogolo same maloba ka dahu anana hiriwe ho kitaka koloi ka be ke ema morago mme ngwana a be mpisa ntse a re ke ra mo jampela koloi e mekago ka be ke tsena mokeng ke ra go jamba koloi eo ha le utlwa kere ke kgausile peloso ha e ga jamba koloi ya roma mokgosedi wa me a be ema mogago ke motlhalantse mogale ba tshwana mogabe ka kgono ke ra go ntumela dumela malome ke re dumela setogolo a be mpotsa gore ba kae bo mogago ka be ke re ha re tong ba kago a re malome ke khamago bolwetse bathola ba mpolang mme ka dumetsana naye ke malabile kante setogolo sa me o ntlaelae wa e ntlaela gore batho bolwetse bo tona mogono batho ba la ba mpola ka beke mora kere ha re o bona na go setogolo ke be ke zwa ke to e re ke santse ke le mong ke be ke uzwa ke uzwa mosadi o kulang na yo
ka ithela ntshela ha re na 20 ko yo heta ba tshome mo tshwara ga ne go ba yo mongwe mo tshwara ka yo mongwe mo tshwara ka he ga ring a beto yo ho heta ba tshome bo ngwane ba mo tshwara go ke bula ke nyame gongwe molemo mo tsaya ya bona tso ya o tsena ko nna ba di me heta mo na ing e boya ko le ke go boya ke boya ko clinic go be mpotsa ke la hula ha se da ba nese ke hebe helala e ka mo so be pakala ke ku za hola he me kana hibila ha ho ta to hata a tsora isiwa ho kunin ka re wai ha bona ho ba za ho kunin ha ka go boya to ya ha ho yo ba ha tso kana modimo ka ho yo go ne ku za ba ke ka ho ba re ga yo go kwala mo Bible o gore modimo wa re he da o ne da go ke do ga go me ke da go le sia le moya mo gomong me ke da go boya ke ne ke da go tswa ka bo ya no se nkga ma da go gore le ga bona gore zale ke bana ba mo tshutse ka kana ke le mengwe me ko go tswa ko ke ga bo ha se bo go a se ga modimo go ba mbele be bopele zwe ka bo ke mo ba bona motho yo ndi ba thumba e ba di haza ena o hana bilompana o le kwala kana to ka to ma gona se me la ba swa la ka siria me ba ga etso ka mago ha ke batla go tshola mago a makelele nna le bana ba bampola ha ba ne se ke ya bana ba ne ha ke na sete ke re go loka he la go loka go ba go bogolo ba khokolle ka mabogo me ba ga etso ka mago a makalo tole sa me o da go roba ka se ba ha a sa go ka do ka ka biza za kabu Tati mata. Hele bako maro. Hele bako maro me hele bako push. Hele bako push. Wazari hezala na ko. Kupor ki mani odo. Oye bale khasi malo me khoje ru khor ki pare. Lo wi pale. Mo do wi pale malo.